तेलियामुरा मानिक बाजार रामचंद्र पाराव तंगनाय हासिना देबरमा बेमार कतर मानजागै बाजायमायांगै तंखा ससियेल मीडियाव हासिना देबरमा साखामिया अंगमानि कक्तमा पिरजा खेलो आमपुरा गामिनि सिख्ला बदल थांगै मालाय लायखा जे मानसाक चुबासु याफरी लायखा बखुब हासिना देबरमानो ते नगनि बरक बैबो हिनो थांगै मालाय लायखा बरक बुइनो चुबमा हाय हासिना देबरमानोबो चुबानानि कक कचार लायखा Tapos yung Dorothy kebab tuh tak tegas. Kayak emle lo kuno, desa kuno, mungkin kuno, kayak kuno coba nanti kuno lo, pardo lah saya. Finally, jatuhnya pungkaham. Sing tini tewasya paikya manai hasina ni oro. Bini bo semo bo haino sorry hamya. Kabono sing tewasya naina ni bagai ma paikya tini to sing naina ni si paiko. Kai sing zemanti to bono wino klangka. Kai ang tebo sana ni musungo lukurogno bo. Sing zemanai sonjana no chubama haikeno tewasya sing yapiri shawai ongkru lanya nangsunai manai hasina ni bagai bo. Tangin ga sing horok sano naima baya sing te kaisa na logi rui tongai man kaisa sing te bobos kango aguk lainani abuni bagi bo manai hasina no nai peke ba belai chanai sini ang montri rongno bo sini NDC rongno bo sing je ADC khobjagai tongnai rongno bo jothon nang kopnang sung kaisa sanamu sungo noro bo je mantei kaisa noro bo phayei sini kaisa montri ngai NDC ngai tongmani yagulo kaisa nai peke ba belai chanai bongni obo lama bo onek tamo sanai tabo sing je bolongo thamani selaisi abo se hamano himani obo onek hamya bong abo kubo khosok lama bo kisi ekdom rimui tongo gauro kalainani bo chance tongo onek kum tongo angkai obo to tini to sing na pekya angkai tabuk to sing bini bagi tewaisa sing buskango aguk lai sunai sing ba tabuk nini joto jaga no thanglai sunai bini bagi je mantei sing ongkhnani bagi sing tisa surong ko Tabuk kai abono lukurogno bang sana musungo norok bo bini bagai je mantei tewaisa buskango aguk laidi je mantei chuba laidi bini bagai hamyata salaidi kaham kerengkang kulaidi but te kaisa sana musungo manai sonjana ni hai iskana relai kewa fraud ta khlalai sidi sing onek nugui tongo sini tipra people foundation ni director ba video faima saka sini da pohor songo borok ma saka obo haita khaidi bui Cubanani ek teka ngai bo onek belu tongo 10 teka ngai bo onek belu tongo abono kaisa cubanani rohmani si kaisa bono hamyano na hamrinani bagai rohmani ni orang no obo hai takla laidi obo hela takhaidi obono sakawa tongnai bo nasigi tongo nugui tongo aboni bagai obo hai takhaidi ui kaisa chugyana chugrinani bagai rohmarak no obo hai takla laidi kai ang to borongni jaga to obo tamasing komo buni obo Ramcharan para manik obo manik bazar klayo angkai ang to asungno sanamu sungo angkai phaidi norok bote wese yapiri selaidi buskango aguk laidi singtini to osukno kho sokpegra kha angkai te ongkhor puru te wese purung kha sing palbak sakai norok nugui manana tini sing jorati ke to sing naina ni bagai phaigra kha obo to watei botini waino tongo norok nugui tona tokhona sing naina bagai to ma phaika angkai tini tei asungno jotono no hambai mario Bini sorry rok bahai norok thangai tam sai mangka Sorry to abo to sakai sing ang to anytime no obo hairok to nugui phaika onek tongoi no nugui phaika angkai obo sakai to bukha bo kostongo mokolni mukti bo klaio sini borok ba tamang ma klai kha abo tangai bo obo hai ngi tongbai kha ang sanani musungo obo hairok na sing buskango agugui sing je mansak subaya angkai singte suba jaglia aboni bagina je mantei subalai di norok bo nugui tongna
naidi ang tini nuk paikya bo sao tabo biti mainya ngai tongo hni sao at pore bini sas kosto hni sao bini onek kosto ngai tongo ta bini angkai at pore bini pora khai busuk se paijak hni sao bed bini complete singjak paijak angkai nai nedi asuk thangmani yagulo se nukung chugya no thangai bo asuk pori wi yakai tabo bini ma baba asuk bono buskango kusugo kasariri se obo hai jorawo se buskango ya prisena joriwo se yak kungkona jorawo se bo obo hain khangkai tatute bu norong no wan sugi naidi bobo hai klai khana angkai ang to asono sanamo songo belai sakhangkai to onek kosto nango manai sonjona ni bagai bo singkhnai tongo bini bagai tam prayer no khai tongo motai no suri winyo tongo kaham kurang khaino phai to nei tokono kosto ongu ang mia maisa mangsang bini video no goi ang mia mukti klaika ang tabuk manai hasina ne orok phaika ang obo bo bukha kosto nangka mukti klaika ang phayu ani yago je tongmani je angkumani ang kicha misa phono borong no chubai tong ka obo haikena lugrok norok bo buskanga agugladi manai hasina ni bagai sing tewaisa jora nangkhai sing manai sonjona ni bagai bo sing mukoi mano obo haikena sing step to step sing ya prisalaka ang belai sanai angkai ang to asono sanamusongo norok kuno sanada musung norok kuno